Сахар информационной берег Кюнискита Харден Корогот студия Евгений Тойтона Филелевин. Магнекл Гастек Бюгни Беребититен. Кинкорока профессиональный белемнехен Нурутан Сайды Санга Кинин Юрюляк Бхигамеги Гаридлар. Сели Кылының оғын Костоғыны Бередек Кири Республика Белемневит Соконын Сударстынай Думаға Көрехтіра. Дмитрий Коркин атынан Республика Тағы Оғыс Партийна Сколата Дойдуғараны Гаттикстен волонтердар қамсағындарын сағалата. Сахаригер коронавирусный лдибуджон Оксана Кюннете Эбилленьер. Олкурдук Республика Тага Сухал Штаб Бюгни Брифингер Хиднер Биттернен. Сахаригер Аспыт Сукага Тоуон Кихил Джибуте Бекергенне. Мантан Бьохон Юхед Джокускайга, Мирне Галта, Алданге Менехангаласка Бьести, Джанга Тюет, Аллайха Юхебли Горне, Джиген, Онна Намулустаргар Истю, Булунга и Кикихи Коронавирустата. Эссе Кикихи Эритюбекке Олохтан Турата. Необходимо обратить внимание на тот факт, что само по себе тестирование у нас сегодня осуществляется уже 14 лабораториями, и, соответственно, органами здравоохранения принимаются все меры для того, чтобы, значит, снять проблемы, связанные с очередями, возникающими на компьютерный томограф и на тестирование. Еще раз хочу обратить внимание и подтвердить слова главного эпидемиолога Республики Саха-Якутия о том, что даже компьютерная томография и сдача теста на коронавирус являются непосредственно все-таки медицинскими манипуляциями. И именно они должны назначаться строго по установке врача. Не имеет смысла самостоятельно проходить компьютерную томографию или сдавать тестирование, если есть определенного рода контактирование или же непосредственно вы получили уже предписание Роспотребнадзора, то, соответственно, ваша задача прежде всего изолироваться, а уже при определенного рода клинических особенностях выходить на собственную поликлинику. Джакузская профессиональная белемняхен Нурутан Сайды Санга Кинин Арыдлар. Юрюлях тэрэхэнэ профессиональная юрях тэхэн Ауғонсыл гранатлар. Эбиеге эдер профессионаллар федеральная уонна юрягарий национальная проектор кометінен үлэға келдердилер. Манна билийни санга нюманан уонна аныгы абрудуванялар кометінен қаңатыға қасап болла. Бұл центрге республика ағас ұлықтарыттан местетегер олырын әрі. Бұл жоқыс көрекі көхен кәтбәкке, айынан кәтбәкке местетегер олырын әрі интернет технологияның тұғанына жонлар үйерек ұлынанлар бәлімдәк болықтақтар. Бұл центр үлетегер қамдағыға бейгі ұлыққан әрілі ұрауыр. Ол күрдің экономика әптөң қайыскаттығыр специалистер бәлімдәнінлер бейгі ұлықпы Сели Кылының оғын Костоғыны көңілләк, онына контроллақ оңырыр иденер. Бұтығынан Илдархан Эссен Николаев, Ухуклен репортерден медиа скола мүннегар иденерді. Кенедерінден білген федеральный хақонларға итегастер балылар, Сели Кылының оғын Костоғыны акталарын контролынар. Бұйлене культура министерствіте хүрінер. Қазбидді бұлымню анал экспертизіні ағықтақ. Онуға білген Сели Кылың Костоғы жан бүйірдебелдері тұтыспаққа, нолог түләбекке таздойдыларға батыралар. Бөттюгер республика белімне әбет тұстақ соқуына білеген сударыстынай думаға депутаттар көрілілер кәрсетар. Республика самай улақан көмталағы от станциятығыр ұқсаллағы бұғыны тұратар үйерек ұтылында бұйерек қаджықускайдағы 2 гресулі әттерін тағынан суғал көме бұрастыра ұқсаллағы бұғымайгі министерсветін байыстыра, онына бұрабы көміскер органы әттері күдінілар. Үйен бұғытынан от станциятын трансформаторығар бұхар тақсан, сақайырын кейін өттігер оты берей қарғыстамыд. Ол ехін ұқсаллағы түгінге бары ұлыс бөлі әттері білімне болаларын сетігер сылтан маңны қабанынақ үйерегі ұтылар. Түмікке үйерек тоғда қарғыға соқ барда, оның арас ұлыс бөлі әттері толыру білімне ақтырын көрдірділер. Санатар болыққа тұханынақ үйерек республикары бол баққа бүтін дойдүрінен ұтылына. Сунтарға әдетігі оты тұханар боланынар от сетіме күйістіғ болар әйденер, оның энергетиктар сылақсын капиталынар үмен ұдалар. Ол күрдің қазбеддің әлекке бағаналар свайларын саңардан сипроватқа қол бұлар. Тұстағы өлі бұйыл үстін әлекке ұдылына. Кемпендәйі күмақ сірге тұрар болан от бағаналара манна ордық түргеннек тұхаттан тақсалар. Железобетонные хвайлер болотовит, вот на балерин
Бөлі ғанғары сейіп пұровақы көспіті. Офсайнан бұл атын жағайынттан үлелі жауыт. Дәделі командировканның ған үлелі бит. Бұл беремеға 5 кейлік білігі әдеген үлелі жар. Бұрову егітті қыран. Үйәбілі ұлғығығар білігінің нақ сүйөхіні үксеттер сыл сұрық тұрар. Республикаттан келер үйті қарчытығар әбі ұлғы сүйіпкерін лоқтауқтар үйері көті қотанырын кенеттен сүйөхілерін әлбәтін әлдер. Сихилия Александра Григорьева сюжета. Үйәбілі нәхілігіттен тәйтші тұра чөчік өлігер кескіл кәпіретейбі саңаттын сүргөтен. Бұ сайын чөрден сәттен ағы нам нәхілігіттен онына 14 құрғыр мостаға ғорны үйлғыттан ағылан қаға істіба тәрінділер. Білген 6-11 ағы күнге кетігін собоқы тұттараллар. Түйді ағасына бар тұйанар, үй санақтыр өбітті, үй тәрбиақ бар. Оны бұл ғаңады кәлбетін 14 санақ бар. Оны мен үй жабыды мен. Кескіл кәпіретіп кәсі үй санақтырар саңын құтының алты кейілі әбірге әден аймалған тұтасыл жар. Бүкіндерге тұй қағайысты өтінлі әттері күкінің ақсы бұдың үйкі тақсан күз көмі болулар. Ол құрдық аннаңы материалынан сарайын оны түйі тәркенін сайықтыра. Материал бұды таны ғылы тұғынан полистирол, каркас болға тұрыр. Оны тас әртті бұров лейс болыр. Бұл ұрыққы қотон оннығар ғаңардан деу құрдық тұтаға жауыт. Түйт тұлған түнікті ақ, метр әтті оннағаны кәдеті метр түрдің. Онына бұл ортытынан тұқ болыр, поликарбонат болыр. Бәді үскөстеуіне асывшене деу құрдық оңалдықты ақ. Бұл сұт өркен менен үліға керекті ақ саңын құтынғы аңарда сәндіктер әрі тұруақтара. Бұл сұл бүті өрділі бейті ұлыған сүйісті бөғатер ердер сұрық тұрар. Бұл үйтқашты үйден тұрар. Оны тәде категориянан аран тұра бұд. Менігінен бұлай 5 төбеттін үйе төбілі афермендер бұханға система, сүсте система келендер үйтқашылар үйдеді. Оны тө көрегі күті ол қатшыға бейі керетелей тұра тұра бұд. Бұл ұлыс көмелесі қатшыдығар бұл фермер құтын тұттықтақ, ұнағатылығықтақ, елі техникатылығықтақ жән. Үйтқашылар үйдеуінің әвестен құтын бұл тұтынына дейін деқынады, кәңеттілер дейін деқынады. Аңады тұту құтан бар, құтанның кәңетті де бар, оны сүйі ұлы да бар, оны техникалы да бар. Бұғырды күйті қатшыта әбілден тұй қағайысты батығыр білдер қамсағын тақсан бедейлен қағайысты баларға, кәті қылдарға енекетін өсіл аталарға, ғынақ сүйі қақсанын әлбітелерге түйі күз болар. Александра Григорьева, Василина Федотова, Сақа телевидениетті үйі әбілі. 2015 жылға қатерлі бит аматағы кенчәрі бағына қағайыстыва оғыротағын үйіндерер. Кенчәрілер бұйылғы сылға 100 гектар сілге қорттосқаны, 1 гектарға қапыстаны, итеніне үсті ғодайға морковы онына сүйбе көлені олырды бұттар. Үхі онына қомуыр летігер сылынақсына сқолы өрін әтшілері онына бір дилен жон баға түтінен келен көмілхәлдер. Қамнастарын оғыротағынан ақсалар. Бәрт сатору кәмінен бағына қағайыстыва сырылағы өлеті түміктенияға үйінілерін елек жағылдата доғы бардаған үлі тұл бетеренлерігер онына дұробелінің қатшаттағы жонға түңетер. Қапыстыны үксін бұрдық қағайыстырын ләттірі ұлалар. Ата бұйылғы жылдақ тұққа өсайынғы үлі бүт түмігін бұл қомуен бетеренлері бүт. Қартоска бұтын қомуен бұт бұт әдді. Сен бүтін әхілгеге білімнәрі бүт еген. Қорген үйінен нұхуымен келдерін бүт әдді бүт. Антон бұл қапыста бұт бүтігін қомуен әдді бүт. Бұл қапыста үйін үйті шүгей. Қартоска бұйын үйті аңарын долбаты бұт. Құран болан бастан білі олырды бұтыр Құран болан қиябады. Тақсықтық мүлті қаты. Оны ұтынлық ұнлық жы туық. Үйін үйті мен ұнлық жы мүлті қ. Наға бұтық қайы қоқ қынан баран. Барды бейттен бүдің қынан баран туық. Ағайық. Дүріға ағайық. Тула жырой қоракқа ағадойды әрі етігер күтті бұт, онына сұраға соқ сөппет сұға алатырын көрдүйір, атырын өйдетер үлі тоқтауаққа ұтылар. Тула қоратыны лоқтауға қырайы өртәтші Евгений Барышников бұған сәтті саңа тоғы документары бұл бұт. Сақа әрін делегация тәтсәрі бетерәнлерін қорат Тула жағалтатын күтті көрісті мемориалларға себекке жүрбетін ұрда. Сақа халаттыра кыргыз пөтсіздерігер гранит тастаның ұғылы бұд өйдебінің бәлі бар болуға. Манна саңа көсті бүт сәрі тұланғыр жырой доқты бұд салаттыра аттыра үйеттілілеға мемориал чөпчу ханына тура сирі ауата бағарылан ханы үп қарчы қомиыта ұтылыға. Бұл үрін үші бұлан ұлылан тұрар. Бұл үйетті 15 жылығар бұл қоракқа
аналлак памятник турбук киген. Колор биги республикадагы памятник кингетигер түрдөн тоз халлар кибип боллагана бу мандагы поисковый үлөндөн биян алта кийине булан турабыт. Дмитрий Петрович Коркин атын Сюгарь Республика тағы ос партийна сколата дойду кранығыр тегісті бөйбінен дейстуйден волонтердар қамсағанран сағалатылар сейлі келер материалға көрін. Бұрайеку сколы етер үліға методической холбоғығын күтті түреппіттер Коркинес кімсілерін некоммерческой организация тұқыттан 231 тұхынча солковайдағы гранал бұттар. Бұрайек терчетінен осколы әрдіона учутал күнін көрсе, бұ осколыға өрсіллар көлелевіт Павел Пенегин, Роман Димитриев күрдік олимпийский чемпиондары Иппит Өреппит, Екатерина Лукина, оны Сергей Старостин тәлгелергер полисадник тұттылар. Антон бұ осколы бұт бұлла коллектива. Крутун биха кадастарга будеревна кадастаргар барбы тору круту комелехеллер маспутун опутун муспутун тиен вереллер палисадинник путин дача дором беддилер бу школа олору на ичуэ дигите үленен Коллектив керен ардары етені түріпіт түмсілді полисадныңғы қырасқылан сетерен қоторын берділер. Маны тағынан сылыстата бұл бұрайек сетчетінен өстеді үгіз көмені бұл спортивный төрбе күрджағыстарғыр оңырақтыра. Бұл күрді бігі арас қайсқыла өлерігі тақтақ бұл қолы бұра сыластаңыстыр деген байын үтілік бергі оңырын деген күрджағыстарғы Бұтақайырым, оның ұрық бүрінсіп, қырасқылық бүрінсіп, оны мағағын, Ирина мағағын бүтінгі полкада бұра ден ұтақшы деп ұрыттағыны, бұйылдағыны бөле бітер, бұл амытыр бар. Оны подписка сұрыптарықтақ бүткенлерге, заявқы төхердіктерінде кемей қабағарар ветеранларға астанас, әмбатайлыған ағалан беріқтақ біт, үлевіз қайсықта күрдіқ кейін. Бұл құрдық ұлу тренератын сүгір ұскола коллективін тұла төреппіттер төлбе ұлық тоқтыры түмсен күйі әтті 15 сылғыр анан сұрылы бұд бұрай екі күттін бұ жолла құлығы ұғансы бұд үтік күрджағыстарға күйіз көмі өйебіл болалар. Аны Сменова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, жүріпті. Бұ жасқа сақалы тұлынан тақсар соның мөдетіннек бігі берілер бүдің көтеппіт болақытынан vk.defis-online.ru сайтқа келен көрігердің ұмнуман көрсе қадері.